Aboni bagwi bwskangni salo chwng politically challenge khainani, politically challenging o bo chwng yapri kwrak naharnai. Kwbangma borokni swngmung, TPF Patal Kanya song vote boycott khaimani, tabole vote bachana naikha. TPF Patal Kanya song vote boycott khaimani, political power seklaimani bagwi. Tini Supreme Court ni Chief Justice ni thani o chwng dakti dakti oro NRC implement khaithung hwnwi chwng aboni bagwino chwng appeal khai tong, movement khai tong continuously. Aboni bagwi TPF socio political organization, socially bo chwng challenge khainai, politically bo chwng challenge khainai. Tini abono chini hani joto Tiprasa dophano, chini hani ha tei dophano hamjaknairokno chwng clearly message rwgo, TPF socially and politically challenge khainai teibo kwrak khe bwskangni salo. Hambai jotono. Kaisa madam, thangnai salo Tipra Motha, INPT tei TPF ni bisingo abo hai khe signing laikha thansani bagwi. Bwskangni thinangni choba, thansani choba bwswk jora twi kubui langmao tong? Bo bahai condition tong? Belai khe hamkha, nirokni swngmani, nirokni question ni bagwi hambai. Nirok jotono saimankha, Tipra Motha, TPF tei INPT ideologically unity wngwi alliance wngwi. Vote bank ni bagwi alliance wngmani yakho, vote politics ni bagwi alliance wngmani yakho, aro ideologically si alliance wngwi. Hwnkhe tabuk chwng NRC ni movement khainani bagwi chwng INPT no rihi khe chini ideologically alliance wngmani kok ba borok bo chwng bai baksa support khainai. Borok bo borokni chobago chwngno rihor khang khang khe chwng aro chobago chwng samil rwknai. Abono unitedly chwng choba khainani bagwi se ideologically NRC CAA ni same issue o. Aboni bagwi je TPF and Tipra and INPT je alliance wngmani abo chini issue tei ideology no naharwi. Bwskangni thinangni chongbarini, ADC ni chongbarini chobao khe a thansa tongnai de? Abo jora no kok sanai, TPF to politically, socially challenge khainai. Jodi TPF bai kebo politically, socially ekei sat challenge khainai wngkha khai, chwng TPF ni discipline, TPF ni rule and regulation, abo bai jodi kebo adjustment wngma khang khe, jora naigwi chwng aphuru kok sanai.